Hámmege qayırlı tań. Azan menen men qara moyınıma sút berejaqpan. Ele sútten shıqpaǵan ıǵaq eken, shópti endi-endi jep úyrenip atır. Mına sútti qarań. Sap-sarı. Mamamnıń túski qara shayınıń sútinen alıp turamız endi. Endi ılaq shóp jep ketemen degenshe. Aspan degen, aspanǵa bultlar kiyatır. Ana ayaqlardan jawın jawajaq pa? Sizlerde úyińizge uya soqqan qarlıǵashlar qaytıp keldi me? Úyińizge bir qarlıǵash uya soǵadı ǵoy. Endigi jıl sol soqqan qarlıǵash qaytadan qaytıp keledi. Bizlerge kelgen joq. Sebebi aldınǵı jıl qapını jawıp taslaǵan edik, qarlıǵashlar kelmegen edi. Sóytip, bul jılda kelgen joq. Úyińe uya soqqan qarlıǵashlar ne? Qalay bolsa da sol úyińdi tawıp keledi ǵoy seniń, ne? Sol bile ma qaysı úyde jasaydı ekenińdi? Sút azǵantay qızıp ketti. Zıyanı joq, yaqshı. Endi azǵantay qumsheker salamız. Bolmasa ishpey qaladı deydi úydińshiler. Kittay suwıtamız. Qara moyın, Maugli. Sútti kórgennen qashpaytın bolıp atır. Qara moyın. Aldın qorqıp qashıp kete beretin edi, ana ayaqqa tap. Jańa dárwazasınan az abaylap ótemiz. Oybay! Mında keldi, keldi. A, qoy. A, Maugli, qashıp ketpe. Sennen qorqaman al. Qashıp ketseń, seni ustaw qıyın. Mine, keldi, keldi. Ah, ah, ah. Ishe ǵoy, ishe ǵoy, azan menen. Ház etip. Yaman ishedi. Maugli? Maugli de qızıǵıp kelip atır. Tek awqat berseń keledi. Bolmasa kelmeydi. Tur, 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 tur. Ay, ásten, ásten, ásten. Sıypalayıq seni. Adam qılayıq seni. Úyren qolǵa, jabayı bola bermey. Bizlerde keshki awqatqa shashlik. Shashlik isteyjaqpız. Bolmay ma mınaw da? Mınalar ma? Óship qaldı. Bizler Mijaw ekemiz nelerdi, Qaramoyın menen Mauglidi kóriwge baratırmız. Mına Qaramoyın, Maugli. Mauglidiń mamasın baqtırıwǵa berip jiberdik. Gidik, gidik, gidik. Ele jabayı, qolǵa úyrete almay atırmız. Bizlerden atızdan ne xabar? Eginlerdi egip boldıq. Mına jerde bir nárseler ósip atır eken. Mınaw qabaq ya ma? Mınalar qabaq pa? Qıyar ma? E, mına burısh shıǵar mınalar. Erikler gúlledi. Suwǵarıp atır. Júr, Mijaw, qáne. Mına jerde bolsa bizlerde mına qıyar ma? Qıyar shıǵar. Bıjınap atır. Gújinep. Basa-basa ósip atır hámmesi. Endi shashliktiń góshlerin tayarlaymız. Bizlerde farsh. Farshqa sınadıq, ananday кусковой alǵan joqpız. Bul shashlikti men aldın reklama qılǵan edim, video qılıp shıǵardım ǵoy, video reels qılıp. Shampırǵa ildirip baslaymız. Onıń ushın hám qolımızdı suwlaydı ekenbiz de, sóytip saladı ekenbiz. Azǵantayın dep alamız, sóytip dep ishine tıǵıp, mınayaqtan dep, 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 mınday qılıp jayǵastırıp shıǵamız hámmesin tórlerge aparıp. Házirshe 10 shampur shıqtı da, mınanda bizde de azǵantay da 10 mınadan awısıp qaldı. Házir neden keyin shıqsa, pisse, nesin, tayaǵın alıp, qaytadan salıp isley beremiz. Bir kila arqayın jetedi eken. Bizler bes adambız ǵoy úyde. Bes adamǵa arqayın jetedi eken. Bir kilası 120 000 som. 120 000 somǵa bir kila farsh alıp, úyińdi arqayın toydırsań boladı, shańaraǵıńdı. Men sonday zor jerlerdi ózi reklama qılaman da. Endi zakuskige piyazlarımız tuwraymız. Bizlerdiń shashliklerimiz de keldi. Endi badiyamızǵa salıp, dasturxanımızǵa apara beremiz. Mine, bizlerdiń shashligimiz de tayar. Al, bizlerge as bolsın. Eger sizler de awqat jep atqan bolsańız, sizlerge de as bolsın. Al, kózim shıdamay ketti, ashıp atır.